Kaze la ti kree an 1979, li ti zis enn park zwazo. Azordi, sa park la inn konn boukou transformasion avek bann nouvo aktivite kouma Segway, tirolienn, safari ek mars avek lelion, me ena osi boukou kiksoz ki ou pou vinn dekouver kan ou vinn dan Kaze la. Bienvenue dans l'itinéraire. Parmi bann nouvo aktivite ki Kaze la propoz bann viziter, ena mars avek lelion. E se seki nou pou invit zot al dekouver azordi dan Itinerer. La, nou pou fer enn lamars avek lelion. Tre inportan, mars avek lelion. Akoz ena boukou dimoun, zot vini, zot krwar lion la, li pou dibout lor enn ros, pou pran foto ar li, apre dir li asize, asize, me konpletman fo. Nou larg de lion, nou al ar zot, nou al fer enn balad. Setadir kwa, zot promenn zot lisien parey. Lion la, li pou galoup dan bwa, li pou galoup deryer zwazo, defwa nou trouv serf, bann la galoup deryer serf. E vreman pou montre bann dimoun ki enn lion fer kan li deor. Ki, kan nou donn zot enn distans, enn perimet pou zot kapav fer seki zot anvi, bann la pa bann zanimo agresif ki tou dimoun krwar. E se seki konpagni Safari Adventure ek Kaze la pe rod montre bann klian ek bann dimoun, sirtou bann Morisien. Gagn sa lasans vinn fer sa bann aktivite la. Comme à l'école, just like in school, guys. Hein? Monsieur, monsieur. Madame? Si. Monsieur. Alors, très important, alors le bâton, stick, guys, it will help you walk. Just like Mars avek lelion, li pa vreman enn zafer ki ouver a tous. Personelman, mo konn zis de ou trwa plas dan lemond ki fer li. Donk, Moris, nou enn dan sa bann plas la. Li permet bann dimoun trouv bann zanimo ki vreman extraordiner dan bann kondision partikilier e pros de lanatir, o maximum pros de lanatir. Park Safari Adventure, mars avek lion la, nou, park la inn koumanse avek patron Gamristo, 7 an de sela, biento 8 an, tre biento 8 an. E nou ti koumanse, ti ena apepre set lion, set, wit lion. Aster la, nou'nn ariv enn sif ase konsekan, nou'nn ariv 29 lion, ok? 29 lion, kat tig, kat gepar. E dan sa 29 lion la, nou ena sis lion blan, enn espes ase rar. Enn lion, li pa kouma enn lisien, li pa kouma enn sat, setadir ou pa kapav donn li manze toulezour. Li ena enn rezim bien partikilie. Zeneralman, enn lion dan lanatir, li manz, kan li touy enn zanimo, li pou ranpli so vant konpletman. Donk, li apepre enn ekivalan 35 poursan so prop pwa. Ok? Isi an kaptivite, dan Safari Adventure, nou sey swiv sa rezim la, me zot bizin bien kone ki enn lion, li kouma nou. Setadir, ena enn li kapav manz boukou, li res meg, enn li manz tigit, li vinn gro. Tousala, li bien, bien inportan. Li enn schedule tre strik, swivi toulezour par nou bann travayer, par mwa mem. Nou toulezour bizin ar zot, nou bizin zwe ar zot, nou bizin gete kisannla ki kontan plis enn zafer, parski an kaptivite, malgre nou fer zot fer spor, zot pa bouz boukou. E bann zanimo la, zot pran pwa bien vit. Donk, bann zanimo ki ase zenn, nou pous lor repa apepre de a trwa fwa lasemenn. Bann adilt, li parey, de a trwa fwa lasemenn. E kan zot tipti, zot ariv enn repa de fwa par semenn ar nou, plis zot ankor bwar dile ar mama. Donk, tousa, li bien inportan, li enn zafer tre inportan, nitrision de zanimo. Safari Adventure, nou travay, nou ena plizier aktivite, ok, kouma interaksion. Interaksion, li ouver toulezour, sof le dimans, ok. Tou kom lamars, nou gagn bann sesion kat a sis mars par zour, di lindi o samdi, pa le dimans. Nou trouve dimans la, li enn zour sakre pou bann lion osi. Zot pa kontan travay kouma nou. Me park la ouver 7 lor 7, setadir mem dimans, ou kapav vinn get bann zanimo. Ok? Sa bann zanimo la, malgre zot an lanklo tou, nou trouv lor lamars, zot kazi an liberte. Tou le swar, ariv 5 er, nou remet zot dan zot lasam. Kifer nou fer li? Premierman, li enn kestion de sekirite, ok? Dezieman, li permet nou fer enn ti check-up lor bann zanimo. Setadir, kan zot rantre aswar, lamem nou pou al gete si enn inn gagn enn ti koupe, enn inn blese, oubien ninport kwa, li permet nou fer enn ti check-up. Ek lematin osi, kan nou larg zot, li permet nou refer enn deziem check-up lor lematin. 3 an de sela, nou gagn nou premie porte Moris, ok, nou gagn enn mal, li apel Shumba. Li ankor la mem, li enn pe enn star isi, akoz tou klian kontan li, dir li enn pe kouma enn vre Morisien, ou kone. Li kontan amize, li kontan lamars, li kontan tou dimoun, li toultan happy. Li enn bon reprezantan bann lion Moris. Apre nou gagn kat piti, ok, enn lot femel. Zot isi, zot osi, nou gagn lasans gagn enn lor lamars, sa ti femel la, li ena ankor enn ser ek de frer. E apre, nou gagn ankor enn lion, enn mal, apel George. E dernie ler la, il y a 2 mwa de sela, nou gagn ankor kat piti. Li enn gro indikatif pou nou, li zis sa zinformasion la dir nou ki bann zanimo la an bonn kondision, zot kontan. Akoz sa bann kalite zanimo la pa gagn piti dan de movez kondision. Apepre enn 600, 700 dan lemond. Donk, enn espes ase rar. E nou fier gagn zot dan Moris akoz nou ena enn proze pou zot. Nou pou koumans enn proze de reprodiksion. Ok, dan sa kat tig ki nou ena la, nou ena kat, de blan, de mal. Pou zot osi, nou ena enn proze de reprodiksion a Moris. Donk, boukou de proze. 7 an, se ankor piti, lakonpagni grandi. Ok. Nou ena ankor bann zanimo inn fini arive, nou ena ankor pe vini. Tou sa, se lasirpriz. Sirpriz 2015, donk nou invit tou Morisien, kan sa nouvo kaze la pou ouver, pou vinn vizite ek dekouvrir sa bann zanimo pe vini la, sa bann zanimo extraordiner la, e vinn partisip dan dekouvert sa bann espes la avek nou. Ou alor? Wi. Si tousala inn fer, nou kapav fer. Tirolienn dan kaze la. Nou ena anviron enn douzenn tirolienn ki fer ant 130 met de lon a 400 met de lon e laoter 25 a 50 met de o, latitid. Laktivite tirolienn, li konport osi enn pon, enn pon nepale. C'est le plus grand et le plus haut pont de l'océan Indien qui fait 110 mètres de long et 60 mètres de haut. Donk, bann tirolienn la, laplipar li ant bann falez, kot zot gagn bann zoli vi de lil, bann zoli panorama. Alor, konsernan bann sekirite, an gro, se pena gran soz a fer, hein. Donk, ena bann gid ki la pou rakros zot e bann gid ki la pou resepsionn zot. Donk, zot la, se zis pou zot amize, zot fer konfians bann moniter ki akonpagn zot. La tirolienn, so laz minimem ki ou kapav fer, se apartir 6 an, li a monte, hein. Donk, se enn laktivite ki nou met an plas zisteman pou tou bann personn, zot kapav gagn akse a, zot fer li, kouma mo pe dir zot, zot pena gran soz a fer, se bann gid ki pou fer. Donk, 6 an a 80 an, 90, donk, li fezab a laz le pli monte. Pena okenn sousi par rapor a sa. E vwala, nou ariv a lafin itinerer azordi. Nou randevou tre prosennman lor Senn Kreol. Dan enn ti moman, se Diane Félicité ki zot pou retrouve depi Rodrig pou Itinerer Rodrig. An atandan, nou dir zot mersi e bye bye.